Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, ég ætlum næst að fjalla svolítið pólitík. Við þekkjum þá sögu ágætlega að valdaflokkarnir tveir sem höfðu mjög sterka stöðu hér áratugum saman, þeir eru orðnir svolítið vissnir hvað varðar bæði fylgi Sjálfstæðisflokksins náttúrulega minnka mjög mikið og Framsóknarmenn nánast að þurrkast út samkvæmt síðustu skoðanakönnunum. Þetta nú heilmikil breyting. Það má líka segja að svona tökin inn í þessum flokkum, sérstaklega í Sjálfstæðisflokknum, virðist vera aðeins lausari. Það ekki svona þessi gamli flokksægi. Við sáum birtingamend þess síðustu helgi þegar skipt var þingflokksformann og það gerist nú ekki alveg átakalaust. Við reynum nú svona allavega í 2-3 í hverju viku að reyna að ná einhverju umræðu stjórnmálalífið í landinu og til að ræða stöðu Sjálfstæðisflokksins og kannski Framsóknarflokksins aðeins til hliðar af því að þetta voru nú nánast tvíburar oft á löngum skeiðum, Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur í stjórnarsamstarfi. Hingað komin einn fyrrverandi þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Ég veit ekkert hverju ég næ upp úr honum og kannski nennir hann ekkert að tjá sig flokkinn í dag og segir að hann þekki ekkert til mála. En hann getur allavega borið saman tíma sem voru og tíma sem eru. Vilhjálmur Bjarnason, vertu velkominn. Takk fyrir. Eigum að byrja aðeins á þessu með þingflokksformanninn Ólafur Adolfsson komin í stað Hildar Sverrisdóttur. Viðskiptablaðið skrifar í dag það með gaggrínum hætti og segir að Ólafur hafi lagt niður vopn Sjálfstæðisflokksins með því að Ólafur í fyrsta viðtalinu eftir að hann var þingflokksformaður lýsti þeirri skoðun sinni að takmarkalaust málþóf væri nú kannski ekki endilega það gáfulegasta og manni var svona að hugsa til þess hvort það væri meiri svona samvinnu andi hjá nýja þingflokksformanninum heldur en þeim gamla og þá væri lagt út af því að það væri alveg handónýtt stefna, bara svona svo ég leggi þetta fyrst á borðið. Hvað er á bakvið þessi skipti á þingflokksformanni Sjálfstæðisflokksins? Ég veit það ekki. Nei. Ég ætla nú að byrja á því að segja það að Hildur satt á þingi með mér í einn vetur. Ólaf Adolfsson myndi ég ekki þekki sjón á götu. Einmitt. Þannig að og þar leiðandi minnist ég ekki að hafa talað við hann. Nei. Ég man eftir honum í fótbolta. Já. En það alveg greinilegt að formaður flokksins sem kosinn í febrúar, mars ætla nú að reyna að setja mark sitt á þennan flokk og reyna að sýna það hver formaður. Já. Húsbóndavald. Húsbóndi. Já. Og hver velur þingflokksformann. Já. Því þingflokksformaður náttúrulega þjónn formannsins, aðstoðarmaður formannsins, hann smali formannsins. Já. Hann á að sjá til þess að þingmenn mæti til atkvæðagreiðslu og þingmenn mæti á nefndarfundi og þingmenn séu virkir. Já, smali formannsins. Já, já, ég segi það. Heitir hann ekki VIP á ensku. Jú. Og það nú svona í öllum flokkum að menn bera sig saman fyrir atkvæðagreiðslur og ef einhver hleypur út undan sér þá það nú æskilegt að hann tjái það áður. Já. Og mér finnst það líklegt að hún ætli sér að ná þessu en það líka svo að það fleiri í þessum þingflokki, þessari stofnun sem ég satt einu sinni í, sem ekki hugmyndu hverjir eru. Já.
En fylgist skellta með eins og við öll? Nei, ég fylgist ekki með það, ekki það að ég myndi þekkja fólk í sjón. Ég hef ekki mætt á fundi hjá þessari stofnun eins og hún lítur út núna. Ég kom á fundi í Valhöll hvað ég að segja, í októberlok, þegar var verið að velja á lista. Því þá gerði ég eitt axarskaftið að bjóða mig fram til seta á listanum. Og ég skynjaði það fljótlega að það var engin á móti þessu framboði mínu var nákvæmlega engin eftirspurn. Og þá gekk ég út og hef ekki verið að sækja fundi, en það er ég ekki vissum að nærveru minna sé svo mikið óskað. Það bara þannig? Já, ég held það. En þú býr nú heldur betur að menntun, starfsreynslu og ýmsum eiginleikum sem prýða góðan þingmann. Hvað er það sem gerist þarna í millitíðinni? Þessir eiginleikar mínir er ekki æskilegir í þingliði Sjálfstæðisflokksins. Hvað segir það ef rétt er? Það verður hver að lesa fyrir sig, en ég taldi það og tel það enn að ég hefi svona breikkað ásýnd flokksins með setu minni. Ég gat og hef þann eiginleika að ég get farið út og meðal fólks og tala við alla margar hluti og hvort heldur heiskap eða vél í bátum. Og en það er bara eiginleika sem að þingmenn flokksins hafa ekki í dag og ég var við á þessum 4 árum sem ég sat í þingflokknum að þeir áttu ekkert þægilegt með að umgangast aðra nema og flokkurinn og ég held til dæmis í kosningabaráttunum sem ég tók þátt í sem var þá 2013 16 og 17 að flokkurinn hefði alveg óskaplega sterka vél. En það var sterk vél í Kópavogi. Það var sterk þokkaleg í Garðabæ, sennilega í Hafnarfirði, en Reykjavík var mjög veik. Og það kom mér mjög á óvart og til dæmis ég held að þessi hverfafélög í Reykjavík að þau hafi eins og þau hafa þróast hafi ekki verið flokknum til mikillar gæfu. Það hafa verið svona ýmsar væringar á meðal hverfafélagana, þannig að það snýst aldrei fólk en ekki flokk. Og þessir hvað var að segja hvort heldur menn sem eru aldir upp innan flokksins til þess að ætla sér að þessu gömlu þeir voru bara þeirra eiginleika margir hverjir að þeir gátu vaðið á hvert sem var og spurt hvort að hann sé virkilega með ennþá með upphæflega vél í bátnum og hvort að það sé ekki örglega 2000 hestafla nýgatavél í togaranum og svo framvegis en til dæmis þekking fólks á atvinnulífi fannst mér dálítið takmörkuð og það fjandi mikil orka á þessum árum mínum í þingflokknum í áfengi í búðir og ég var nú aldrei var við eiginlega skort á áfengi neins staðar og mér sagt að það sé bara tölvöld mikið úrval af áfengi í verslunum ÁTVR og þegar ég var ungur maður og þá voru 3 áfengisverslunar í Reykjavík og flestar heldur óæskilegar en nú kann ég ekki tölu á þeim en það skiptir ekki máli en þetta var dálítið mikið baráttumál flokksins og til dæmis
Sko ég ætla að reyna að breikka ásýndina með því að vísa til menningarmála, þjóðararfs og þvílíks og það voru engar undirtektir. Og ef maður skjóta inn í, þú hefur gegnt trúnaðarstörfum, það ekki, setið í nefndum og ráðum, menningarmál, sinfóníum? Ég ekki í neinum stjórn, ég í stjórnum ekki tilnefndur af sjálfstæðisráðherrum. En hefur ekki unnið eitthvað? Jú, ég formaður safnaráðs og 2 menningarmálaráðherrar hafa skipað mig til þess. Önnur var Lilja Alfreðsdóttir, ráðherra frá Rannsóknarflokksins og svo þegar ég var búinn að þjóna því ráði í 4 ár, þá hafði Logi Einarsson samband við mig og sagði að það hafi kynnt sér það að starfsemi safnaráðs gengi vel og hann ætlaði ekki að breyta því gengi vel. Þannig að það er Þannig að aðrir flokkar hafa falið trúnaðarstörf á sviði minningar. Já. En þú áttir ekki upp á pallborðið með það að breikka þarna? Nei, og ég ætlaði að reyna að breikka flokkin og þannig bara til árið 1819 að það fættist á Hofi á Skagaströnd Jón Árnason sem seinna varð landsbókavörður og sennilega þó hann hafi verið fyrsti landsbókavörðurinn þá hann sennilega þekktari sem þjóðsagnasafnari. Og í aðdraganda 200 ára fæðingar afmælis að þá vildi ég nú minnast Karlsins og ég fekk engar undirtektir í þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Voru þeir bara að spá í brennivinnið? Og einu sinni þá var ég komið nokkuð langt og þá var mér lofað því að ef ég styddi áfengi búðir þá myndi ég fá í gegn þingsályktunartillögum að minnast fæðingarafmælis Jóns Árnasonar. Nei, ertu ekki að grínast? Ég ekkert að grínast. Gekk þetta svona langt? Já. Og ég veist að allir þarna í þingflokknum hefði vitað hver Jón Árnason var. Einmitt. Og svo þegar ég datt út að þá 2017 og þá var hann ekki að bækja dottinn. Reyndar var það svo að meðflutningsmaður minn á þingsályktunartillögu sem ég hafði lagt fram og kom aldrei til afgreiðslu var Katrín Jakobsdóttir. Og þá var hún orðin forsætisráðherra og ég leitaði til hennar og hún beit á jaxlum og sagði já, nú ég orðin forsætisráðherra og fagráðherra verður að sjá þetta, ég veð ekki við fagráðherran. Og Lilja, hún áttaði sig á málinu og Jóns Árnason var veglega minnst með aðstoð Lilju fyrst og fremst og ég reikna með Katrína líka og reyndar Willums Þórssonar sem var formað fjárlaganefndar vegna þess að það var ákveðið að setja upp minnismerki Jón Árnason í bænum á Skagaströnd, ekki á fæðingarbæja, heldur á næsta þéttbýli. Það var settur upp minningarskjöldur í Landsbókasafni þar sem að þjónaði sér landsbókavörður og það voru haldnar 3 veglegar ráðstefnur 4 veglegar ráðstefnur Jón 3 eða 4, ég man það ekki, skiptir ekki máli. Það var haldin 1 á Skagaströnd, 1 í Landsbókasafni og þar voru 3 og síðan Árnastofnun sem að eiginlega fer með rannsókn á Jóni, núna þjóðsögum. Og ég afskaplega þakklátur Lilju og Willum og Katrínu fyrir að hafa gert þetta kleift. Því ég tel að þjóðsögurnar sé ekki síðri menningararfur heldur en þau handrit sem í Árnastofnun og í Árnastofnun hér á Íslandi og í Kaupmannahöfn. Þú þurftir semst að sækja að liðsauka utan Sjálfstæðisflokksins? Já, ég sótti liðsauka utan Sjálfstæðisflokksins og síðan var það að haustið 23 að þá fórum við 3 menn úr félagi Konrad Maurer sem var þýskur réttarsögufræðingur. Við leituðum á fund
hér þýska sendiherrans og óskuðum eftir því að sendiherran hlutaðist til að handritin að þjóðsögum Jóns Árnasonar frá 1862 og 64 yrðu flutt til Íslands. En þau týndust en fundust fyrir tilviljun í ríkisbókasafni í Bayern. Árið 1970 þú voru týnd í 106 ár. Og sendiherran frú Clarissa Chauveau, hún gegnumgekkst þetta og 7. nóvember í fyrra þá kom ég heim með þessi handrit og þau voru afhent Landsbókasafni til varðveislu að vísu á láni núna en svona safnaláni en þau eru komin aftur til landsins og þau diplomatísku já, það þurfti diplomatísk tengsl til þess að gangast yfir þetta. Það þurfti yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar það að þessi skilaði eftir yrði leitað og enn og ný var menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir og hún var alltaf á hliðarlínunni en það var komið nýr forsætisráðherra og ég hef aldrei fengið þakklæti fyrir það að hafa náð þessu heim frá þáverandi forsætisráðherra sem Bjarni? Já, sem Bjarni Benediktsson og þannig að mér fannst þetta og það hefur ýmsum þótt þetta töluvert afrek en svona ég var að reyna að víkka ásýnd flokksins og það getur vel verið að mönnum finnist þetta ómerkilegt og það er alltaf að ganga út á það hvað sé hægt að kreista út í bætur handa hinum á þessum hópum en það getur vel verið að það þurfa að kreista út bætur en þjóðin þarf nú líka að lifa á andlegu fóðri ekki síður en einhverjum öðrum og þetta var nú eiginlega svo nálgun sem ég vildi sýna að flokkurinn stæði fyrir annað heldur en bara óbreytt kvótakerfi og svo framvegis en þetta var engin viðbrögð og enda var að lokum engin eftirspurn eftir mér var þá notað fyrsta tækifæri til þess að losi við mig það var vandamál þegar ég náði 4. sæti 2012 fyrir kosningarnar 2013 þá var leitast við að bjóða 4. sætið öðrum og ég veit einn aðila sem fekk boð að fá 4. sætið og viðkomandi hefði nú ekki verið í framboð og taldi það að það væri nú ekki alveg eftir etikettum að afhenda sæti einhverju sem ekki hefði verið í framboði en það var mitt sæti og síðan í kosningunum 2016 að þá fæ ég 4. sæti enn en þá náði Bjarni því og með aðstoð Jónasar Guðmundssonar að tróða mig niður sæti kosningunum 2016 náði ég kjöri 2017 þá féll ég þegar ég samþykkti það að færa mig niður að ég færður niður þá gerði ég það út ákveðin loforð og vilyrði og þau loforð voru svik og lygi þannig að getur þú upplýst hvað nei, ég ætla ekki að gera það nei, það er einkamál og þannig að mitt rugl var það að fara nokkuð tíman í framboð kosningunum 21 við tala nú ekki á síðast ári og þannig að þegar maður er með skófar á rassinum þá á maður bara að skilja. Þetta er mjög áhugaverð innsýn og það er ekki hverjum degi sem að svona upplýsingar rekur á fjöru mínar sem blaðamanns. Ég hef svona meira hort á fall Sjálfstæðisflokksins eða minkandi fylgi Sjálfstæðisflokksins og svona minkandi slagkraft Sjálfstæðisflokksins út frá því að Bjarni náttúrulega missir flokkin út í klofning afstæða til Evrópumála hann hefði mögulega getað haldið einhvern veginn öðruvísi á spilunum það verður til Viðreisn og sem hefur náttúrulega gríðarlegan slagkraft ekki síst bara nú stundir
þú nefnir þarna ofur áherslu á mál sem að maður skildi ætla að ætti aldrei að geta orðið stórmál í einhverju flokki sem Þetta var ekki stórmáli en hinn málin voru ekki stærri sko. En síðan var náttúrulega hitt sem kom fram í þessari umræðu vetrarins að kvótakerfið Já, ég ætlaði að koma að því að kvótakerfið náttúrulega ef að flokkurinn fyrst og fremst málsværi þeirra sem eru handhafar veiðiréttar í dag og það alltaf færri og færri og það náttúrulega minnkar flokkurinn og menn segja sko all oft hvað í þessu fyrir mig? Já, taumlaus tryggð við öflugustu kvótamógula Íslands pluss Evrópumálin. Þetta svona eitthvað sem að við blaðamenn höfum teljum augljóst að eigi töluverðan þátt í hnignun Sjálfstæðisflokksins. Við getum líka sagt að af því að ég nefndi valdaflokkana báða í inngangi, við getum líka sagt að kannski mótstaða Framsóknarflokksins í einhverjum málum gegn breyttum tíðaranda sé kannski aðeins að koma í baki á þeim og mín spurning svolítið núna sko. Við sjáum Guðrúnu sem kölluð rebound formaður, hún innan úr Valhöll og innan úr Sjálfstæðisflokknum hefur talað við fólk sem að lítur svo á sem að hún sé ekki verðug. Áslaug Arna fyrir fílu, fyrir nám út til landsteinana, Hildur Sverrisdóttir í mikilli fílu, enginn spurði hana hvort þetta væri rétt að hún hefði og hún ætlaði að segja af sér þingflokksformennsku til þess að koma í veg fyrir átök með því að segja sig frá þingflokksformennsku með þeim hætti sem hún gerði. Þá var hún augljóslega einhverju leyti að efna til átaka eða viðhalda átökum og maður spyr sig stundu sko hvort verkefni Guðrúnar núna með virðist klofin flokk sé ekki svolítið snúið út frá þessari fortíð vegna þessara mála sem að ég að nefna pluss það sem að þú bætir hér við sem eru menningarmálin og allt það sem að skiptir mjög miklu máli, ég alveg sammálaðið með það. Flokkurinn einhvern veginn sko bara sjálfbær stofnun í dag? Sjáðu til að Sjálfstæðisflokkurinn fram til 2013 hefur alltaf staðið fyrir nánast öllu því merkasta í alþjóðlegri samvinnu sem Ísland kemur nálægt og ég hef nú verið óþreytandi við að byrja árið 1944 þegar Ísland gerist aðili að alþjóða gjaldeyrisjóðnum og alþjóða bankanum og með aðildina alþjóða gjaldeyrisjóðnum þá afsalar nýja lýðveldi 2 mánuðum eftir lýðveldisstofnun þá afsalar lýðveldi sér fullveldi í gengismálum því alþjóða gjaldeyrisjóðurinn þarf að samþykkja gengsfellingar. Það ertu nú meðal annars að stríða miðflokksmönnum, ekki satt? Já, og alþjóða og Ísland gerist aðili að alþjóða flugmálastofnuninni og sá ráðherra sem fer með flugmál á þeim tíma, ef ég man rétt, þetta var nú undarleg skipting, sá ráðherra sem fer með flugmál var Áki Jakobsson, frekar en Brynjólfur Bjarnason og Ísland gerist aðilega alþjóða flugmálastofnunin og undirgengst það að samþykkja flugreglur sem að ekki eru settar samkvæmt íslensku lögum, það að vísu loftverðalög en flugreglurnar og sáttmála alþjóða flugmálastofnunarinnar með viðbótum það sem gildir komið í loftið og þetta í ríkisstjórn Ólafs Thors 1949 þá komin önnur ríkisstjórn með Alþýðuflokki og Framsóknarflokki og það Framsóknarflokkurinn klofinn gagnvart aðildina NATO formaður flokksins annaðhvort var hann á móti eða satt hjá Gylfi Þ. Gíslason
verðandi formaður Alþýðuflokksins á móti aðildina NATO og þetta hefur nú verið hornsteinn íslenskrar utanríkisstefnu og ekki íslenskrar heldur bara evrópskrar utanríkisstefnu síðan og síðan það 1969 að þá vil ég nú meina að það hafi ekki verið fullur stuðningur í Sjálfstæðisflokknum fyrir aðildina að EFTA. Nei. En það keyrt í gegn með flokksaga. Já. Allir þingmenn flokksins greiða atkvæði með, allir þingmenn Alþýðuflokksins, Hannibal Valdimarsson og Björn Jónsson og 2 aðrir þingmenn. Þannig að þegar þessi stuðningur komin við aðildina að EFTA þá gátu þeir þingmenn sem að vildi ekki ganga í EFTA hjá Sjálfstæðisflokknum ekki verið annar staðar. Þannig að þegar ég rek þessa sögu og svo kemur EES-samningurinn, þar var nú klofningur í þingflokksliði Sjálfstæðisflokksins. Það var svo sem hentistefnu pólitík þar eftir kjörtímabölum og ríkisstjórnum. Jú, en þetta er allt það sem skiptir máli bara þetta söguna og ég hef nú sagt aðildina að NATO, aðildina að EFTA, aðildina að EES, eða allt verið fellt í þjóðaratkvæðagreiðslu. Já, þú hefur sagt það. Ég hef sagt það og ég hef bara mín tilfinning. Já. En og nú heyrirðu gömlu félagarnir í Sjálfstæðisflokknum alveg brjálað yfir því að það eigi kannski leyfa þjóðinni að segja eitthvað. Já, þeir ekki hrifnir af því en þarna 2014 þegar lögð fram þingsályktun afturköllun aðildarviðræðna, þetta var algjör óþarfi. Já. Það voru reyndar önnur loforð. En það að fara þessa leið var algjör óþarfi vegna þess að ef að menn voru eitthvað hræddir við þetta mál, þá var hægt að láta þetta mál sitja. Og þetta á þeim tíma sem að byrjar að halla undan fæti. Nei, það byrjar ekkert að halla undan fæti. Það var ágætis gangur þá. Og flokkurinn með 19 þingmenn og fær reynda 21 í kosningunum 2016. Já, en flokkur sem áður leiðandi í alþjóða stjórnmálum, hann einangrar sig meira og meira. Hann einangrar sig þarna og svo menn að höfða til þess að það sé ekki nægur hagvöxtur á evrusvæðinu, gott og vel, það getur vel verið að eitthvað staðar hyggsti en við erum bara hluti af Evrópu og það sagði við mig einn ráðherra í ríkisstjórn Geirs Haarde að þegar leitað var eftir stuðning í Bandaríkjunum 2009, 8-9 vegna hruns í fjármálakerfi hér þá hafi bara verið sagt Ísland hluti af Evrópu, snúið ykkur þangað. Og þannig að við eigum nú meira undir Evrópu heldur en menn reiknaðu með en þetta eru svona þættir sem að hafa farið illa með flokkinn þetta einsmáls nánast þráhyggju þessi þráhyggja áfengibúði sem hann hefur verið minna áberandi núna reyndar og síðan þessi bull umræða og kallast málþóf. Það þarna fjölda fólk sem gerir sig að hálfvitum og viðundrum með því að bulla og ég skildi ekki þolinmæði þingforseta að bara gangi ekki hreint til verks og nota þá aðferð, eða nálgast þá aðferð sem notuð í umfjöllun þingmála í smáríkismeti Liechtenstein. Já. Því þar það þingforsetin sem ákveður í upphafi umræðu hvað umræði málið geti staðið í langan tíma og síðan málið rætt og þingforseti úrskurðum það hver skuli tala næst og skiptir þannig á milli liða og eftir þennan tíma umræðu lokið. Þannig að svona bull eins og átti sér stað hér á vor- og sumarmánuðum
gengur ekki þar í landi og ég held að Sjálfstæðisflokkurinn hafa nú ekki haft neitt ávinning af þessu og þessi þingmenn sem að voru duglegastir að er í mínum, þeir stækkuðu ekki í mínum huga og þeir smækkuðu og voru nú smáir fyrir sumir. En voru þessi flokkar ekki bara, eru þeir ekki orðin svo afvegaleitir að þeir kjósa sjálfir formennirnir og svo lína gefin út fyrir þingmennina að í raun bara falla á sverðið í skilyrðislausri þjónkun gagnvart útgerðaröflunum, stórútgerðaröflunum. Hefur ekki bara orðið eitthvað svona lýðræðishalli, er ekki áherslurnar? Það getur vel verið að hafa orðið lýðræðishalli en hérna sko flokkarnir verða aðeins að staldra við og spyrja og telja hvað aðfæra er að baki og til dæmis sko miðflokkurinn er nú fyrirbæriði sem ég skil ekki og virðist nú sko margt vera fullkomin hentistefnuflokkur og nú grípur hann á lofti svona ákveðna útlendingaandúð og vissulega fór hér aðstreymi útlendinga úr böndum og móttaka þeirra hefur sett hér ýmislegt úr skorðum. Já, það bera stjórnvöld líka bara mikla ábyrgð. Það bera stjórnvöld mikla ábyrgð, en þetta var ekki, sko, miðflokkurinn var ekki stofnaður til þess, miðflokkurinn var stofnaður í kringum einn mann ekki neitt. Og ég hef reyndar skrifað 2 greinar, ég hef haldið úti pislum í Morgunblaðinu í 10 ár, frá 2015, þetta er bil 300 pislar og þegar ég hef skrifað útlendingamál þá hef ég fengið viðbrögð, alveg ótrúlega viðbrögð ekki frá einhverjum miðflokksmönnum og öfga hægraöflum heldur bara svona hófsemdar vinstra fólki sem að segir óskup einfaldlega samfélagið ræður ekki við þetta. Það er alveg sama hvað mikil góðvild er og á þetta hefur miðflokkurinn stokkið. Og það er líka ákveðin afneitun, til dæmis Katrín Jakobsdóttir segir einu sinni í þingræðu að aðflutning fólks hafi ekki nokkur áhrif á fasteignaverð eða eftirspurn til fasteignum á höfuðborgarsvæðinu. Við höfum náttúrulega þurft að undirbúa þessar breytingar miklu betur. Við höfum jo þurft á þessum höndum að halda og það er náttúrulega bjarga eins og ég þarf ekki að segja hagfræðingum íslensku efnahagskerfi og atvinnulífi og því bara smyrja hjól gangvirkisins frá móti kvölds. En þannig, sko, svo náttúrulega er Reykjavík, sko, mér líka nú illa við borgarstjórnin Reykjavíkur eins og yfirstjórnin eins og hún er í dag. Og einu sinni fór ég nú í eitthvað foringjabrölt hérna á svæðinu og hafandi það í huga að það var svo maður líki nú við fótbolta, það er hægt að tala fótbolta núna þegar þingflokksformaðurinn er fyrirliði í fótboltaliði að hérna það er galoppi mark hér í Reykjavík og gengur ekkert að skora. Nei, gengur ekkert að skora. Gengur ekkert að manna liðið. Og gengur ekkert að manna liðið og svo var nú tíðin að ég þekkti mér nafni alla borgarfulltrúa allra flokka í Reykjavík. Ég hef ekki hugmyndu hverju sitja í hreppsnefndinni í Reykjavík og ég veit að nú alla hverju sitja í hreppsnefndinni í Garðabæ. En er eitthvað að gömlu vinir sem áður sátu þér við hlið á Alþingi þeir bara mæti þér á götu og þeir hunsi þig? Já, þeir gera það. Það er bara þannig. Já. Sumir er nú vísu svo kurteisir að þeir bjóða mér í kaffi en ég hef aldrei fengið kaffið. En hérna, svona í lokinu Vilhjálmur, það er gaman að spjalla við þig. Það er eitthvað nýtt. Hvernig metur þú framtíð þessara 2 flokka sem við höfum að ræða og þá einkum Sjálfstæðisflokksins? Hvað hérna? Þessi flokkar verða nú einhvern veginn að sko bara, þetta er eins og í markaðsfræði. Sko, hvað er sérstakt við flokkin? Út á hvað á hann að selja sig? Hvert er brandið? Hverjir eru eiginleikarnir? Af hverju ætti ég að kaupa farseðil með flugleiðum frá Ameríku til Evrópu? Af hverju ætti ég að fara á bekk með Sjálfstæðisflokknum eða Framsóknarflokknum?
Flokkurinn búinn að tína rótum sínum. Hann dálítið búið að, ekki kannski rótum heldur, hann svona búinn að tína sinni sérstöðu sem hann á að hafa og þeim gildum. Í stjórnarskránu tryggt atvinnufrelsi, en með lögum í stjórn fiskveiða það tekið af. Smá kapitalistar í þessu landi, þeir hafa verið miklir stuðningsmenn Sjálfstæðisflokksins. Smá kapitalistar, hverjir eru það? Það trillukallar, leigubílstjórar, sendibílstjórar og iðnaðarmenn og hvort heldur meistarar, sveinar eða lærlingar og slíkir. Og svo þetta alveg upp úr og það eru flestir formenn Sjálfstæðisflokksins hafa nú haft eina og sömu menntunina og en þannig að flokkurinn verður ekkert inn í fjandanum að ef hann ætlar að lifa, það ekkert segir það að flokkur verði eilífur. Ég hélt nú að þessi ljóðlín eða ljóðið hans Steinar kommunistaflokk Íslands in memoriam á leiði hans blaktir bensíntunna frá British Petroleum Company væri nú kannski eiginlega út í bláin en nú hefur arftæki þessa flokks, það verður ekkert það vilst að vinstri grænir eru arftæki kommunistaflokksins, sósíaldaflokksins, alþýðubandalagsins, að þetta alltaf það sama. Nú á þessi flokkur engan þingmann af einhverjum ástæðum og það of einfalt að kenna Katrínu það getur vel verið að Katrín hafi ekki sett mark sitt á svona sett kennimark flokksins á eða haldið því til haga og til dæmis ég held ekki nokkur maður haldið því fram að það sé lítil félagslega aðstoð á Íslandi og hér hefur verið byggð upp mjög sterk félagsleg umgjörð og til dæmis eins og Sjálfstæðisflokkurinn að hinn félagslega umgjörð sem að Geir Hallgrímsson byggir upp í Reykjavík með félagsmálastofnun borgarinnar, þar sem að félagsmál eru bara tekin föstum tökum en ekki að hendistefnu. Þetta í Sjálfstæðisflokkurinn sem að kemur að þessu. Ég veit ekki hvort að til dæmis Vinstri grænir hafi einhvern veginn glemt að merkja sér þetta en einhvern veginn í fjandanum hverfa þeir. Rétt í blálokinn, Vilhjálmur, þetta eiginlega bara já og nei spurning. Ef Guðrún Hafsteins frústreruð vegna ástandsins í eigin flokki, á hún að hringi í Bjarna og segja að þetta þér að kenna eða á hún að hringi einhvern annan? Það hún á ekki að hringi nokkurn mann og segja að viðkomandi sé honum að kenna. En Bjarni ber mikla ábyrgð. Hann á vaktinni. Vissulega ber Bjarni mikla ábyrgð. Hann búinn að vera formaður Sjálfstæðisflokksins næst lengst, ef ég man rétt, lengst í seinni tíð. Ábyrgð hans nokkur, það bara skiptir engu máli. Það þarf að horfa fram á við en ekki baksýn í spegilinn og það að vera að kenna einhverjum öðrum skiptir ekki máli en það getur vel verið að ég sé í einhverjum baksýn í spegli en það vegna þess að ég tel bara að það sé ekki neitt pláss fyrir mig og það vill lengi tala við mig og öllum mannskota saman mig og þess vegna held ég mig og mér verður þó ekki kennt Nei. En mín prívatskoðun svo að sagan í framtíðinni muni dæma Bjarna harðar heldur en núna í samtímanum og ekki öll kurl komin til grafar þar að mínum mati. En Vilhjálmur, kæra þakkir fyrir komuna, það búið að vera fróðlegt skemmtilegt að spjalla við og þetta ekki búið hjá okkur, það er meira efni hér handan við hornið, ekki fara langt kæru hlustendur og áhorfendur.
Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili.